ponieważ żyli prawem wilka. Historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu ich gniew, ich rozpacz i ślad ich wilczy. Wspólnie z prezydentem Robertem Szewczykiem zapraszamy Państwa na miejskie uroczystości Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Już w najbliższy piątek, 27 lutego, oddamy hołd bohaterom przy pomniku Armii Krajowej w Olsztynie. O godzinie 9 spotkamy się w olsztyńskim ratuszu, gdzie wspólnie pochylimy się nad historią żołnierzy niezłomnych. Cześć i chwała bohaterom.